Saluton al ĉiuj. Jen ni vudia via dio. Nun estas la oka kaj duono matene. Tre baldaŭ mi iros al Esperanto-domo, kie mi renkontiĝos kun Dmitri kaj ni laboros kune kiel manlaboristoj tie. Hodiaŭ ni intencas tute renovigi la gastĉambron tie, ĉar ĝi lastatempe fariĝis tre aĉa kaj ni intencas tute ŝanĝi ĝin. Ni konektos du ĉambrojn, kiuj antaŭe estis tute apartaj kaj tiel plu. Kaj mi simple laboros kun li. Do mi kredis, ke ĝi estas bona ŝanco por filmi du esperantistojn kune laborantaj. Do jes, mi simple intencas fari tion. Do mi ĵus alvenis al la Esperanto-domo, sed ŝajnas, ke mi estas iomete frua, ĉar Dmitri ankoraŭ ne estas ĉi tie. Oh, rigardu Dmitri, li estas tiel profesia hodiaŭ kun lia flavkolora ĉemizo. Jes, ege malpura. Do tre baldaŭ mi kaj Dmitri komencas la laboron ĉi tie. Kiel vi povas vidi, mi nun eniras la gastĉambron kaj ĝi simple estas plena da rubaĵo, ĉar Dmitri en la pasintan semajnon, semajnfinon jam komencis labori kaj ankaŭ hieraŭ li laboris. Mi laboris kiel angla instruisto, do mi ne povas helpi lin. Sed hodiaŭ jen kion ni faros. Do ĉi tio estas la necesejo. Antaŭe ĝi estas tute apartigita de ĉi tiu gastĉambro. Do ni intencas enmeti pordon ĉi tie, kaj kiel vi povas vidi, ni jam plenigis la antaŭan pordon, kaj hodiaŭ ni uzos plombaĵon por kovri ĉi tion, kaj mi kovros ĉi tion, kaj ankaŭ mi faros la alian flankon. Eble mi simple montru tion nun. Do mi nun iras al la alia flanko. Kaj jen ĝi, ni kovros ĉi tion, poste ni farbos ĉion, kaj tiam ni komencos prilabori la gastĉambron mem. Ni havos tri semajnfinojn por fini ĉion, absolute ĉion, ĉar tiam venos gasto el alia lando, do kompreneble ni devas fini ĉion. Saluton amikoj, jen kio okazas, kiam vi ne estas bona esperantisto kaj vi studas ĉe la lernejo. Vi devas fari ĉi tion. Do nun mi simple uzas plastaĵon kaj mi plenigas la pordon, kiun ĉu Dmitri, ĉu vi faris la brikojn hieraŭ? Iu alia faris la brikojn kaj nun mi simple devas plenigi la truojn ĉi tie. Fek. Bone. Do ni estas je preskaŭ la fino de la tago, kaj kiel vi povas vidi, ĉi tio estas mia perfekta muro. Ĝi estas tiom glata, ĝi estas kiel la haŭto de bebo. Sed ne, ĝi estas bona, sed rigardu ĉi tion. Fek, kie ĝi estas? Miaj fingroj, vi ne vere povas vidi. Miaj fingroj havas sur ĉiu fingro etajn vundojn, kiuj estas kaŭzitaj pro ĉi tiu sablo. Kaj ankaŭ ili estas verdaj nun, ne? Ne, ili estas flavaj. Mi ne scias miajn kolorojn. Kaj ĉi tiu ĉambro ankoraŭ estas aĉega, kaj post ĉi tiu videoblogo mi fakte devas purigi ĝin, fek al tio. Kaj kiel vi povas vidi, mi komencas fari ĉi tion, sed ni ne perfekte faris ĝin hodiaŭ. Ni plibonigis ĝin en la sekvantan semajnfinon, mi kredas. Kaj ni ne faris tion tie, ĉar ni volas uzi kahelojn poste kaj simple meti ilin tie, ĉar la homo, kiun metis la brikojn, li ne estas Dmitri. Li vere ne lasas tiom multe da spaco, do ni ne vere povas uzi la plastaĵon ĉi tie. Kaj jen la aliaj du tre aĉaj laborantoj. Ili faris nenion la tutan tagon. Preskaŭ nenion. Ili devigis min fari absolute ĉion. Do ni nun estas je la fino de la tago, kaj mi intencas iri hejmen. Dmitri, kion vi pensas pri nia progreso? Mi opinias, vi estas tre bona laboristo, mi tre ŝatis tion. Bone. Kaj certe, estontece, mi planas uzi vin denove. Bone, ĉar esence mi faris ĉion, do kompreneble. Jes, preskaŭ ĉion. Sed kion vi opinias pri nia progreso en la domo mem? Tio estas bona progreso. Certe, posteble post unu monato ni finis la ĉambron kaj ni invitos ĉiun viziti ni? Yeah, kompreneble. Se vi volas vojaĝi al Sidnejo, ni havas la Esperanto-domon ĉi tie kaj ni havos novan, tre luksan gastĉambron. Kaj senpage por esperantistoj? Yes. Depende de kiom bone vi parolas Esperanton. Se vi flue parolas ĝin, ĝi estas senpage. Se vi nur estas komencanto, vi devas pagi iomete. Ne, mi ŝercas. Do tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin.